Deg unebdu, lɣaci ttsafaren, ttruḥun di tmurt ar tayeḍ, ttuɣalen ar tmurt, xeddmen timeɣriwin, ama d asexten, ama d zzwaǧ. Mɛa yewweḍ-d yiwen n lweqt ihi lɣaci ur wɛan ara ad safren am zik. Lameɛna lɛebd yesɛa lexyal, yezmer ad isafer s lexyal-is, yezmer ad isafer s wawal-is, ulac uɣilif. Ass-agi ad wen-d-hedreɣ ɣef yiwet n taɣect, mačči d taɣect lpulitik, neɣ lḥala n Lezzayer, Leqbayel, l'idéologie, d lḥala, d taɣect yessefraḥen, d taɣect ara ɣ-d-ifken yiwen n wudem nniḍen, ur t-ssineɣ ara nekkini beddat ɣef Ayt Mangellat. Neẓra belli Ayt Mangellat yecna ɣef tayri, yessaweḍ-itt anda ur tt-yessaweḍ ḥedd, yecna ɣef lpulitik, ɣef la philosophie, c'est un moraliste, d amɣar azemni. Lameɛna ur nwiɣ ara belli yecna ɣef lemḥibba n Rebbi, ɣef l'amitié. U yerna akken yecna fell-as, mačči aṭas i yecnan, ahat yiwen neɣ sin i yecnan akkagi. Xaṭer ɣer Leqbayel zik, lemḥibba, mi ara cennun icennayen iqdimen ɣef yeḥbiben, cennun ɣef ḥbiben xaṭer d tmesxir, xedɛen-ten, neɣ cennun ɣef yeḥbiben d tirrugza, ad ten-ɛiwnen, ad ten-afen, ad myafen, c'est des questions de valeur, hein, de nnif, leqder, et cetera. Qlil icennayen i yecnan ɣef lemḥibba sur le plan sentimental. Ɣas akken Ṭaleb Rabeḥ lemtel, smektaɣ-d yiwet n taɣect i yecnan ɣef ḥbib-is: "Ruḥ ay aḥbib-iw, yellan d gma lliɣ d gma-k, ad tɣabeḍ ɣef wallen-iw, amek ara ṣebreɣ fell-ak." Dagini, Ayt Mangellat, mi ara nẓer i taɣect, d taɣect ḥaca ɣef les sentiments, ɣef yeḥbiben, lameɛna mi ara nmeyyez akk ɣef taɣect diɣen, ad naf yesnulfa-d yiwen n ṣṣenf n lemḥibba nniḍen i yellan, yella, mɛa d netta i s-yuɣalen s lmendad, yecna-d fell-as. Ad d-nsel i taɣect, umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Ḍemɛeɣ belli mačči d aṭerǧem i d-ṭerǧimeɣ tuɣac, ama n Ṭaleb Rabeḥ, ama Ayt Mangellat, xaṭer aṭerǧem, ma truḥeḍ ad tṭerǧmeḍ taɣect i yiwen, mačči d lmeɛna tameqqrant i yellan d tamusni ara d-tafeḍ. Ḍemɛeɣ mi ara yi-teslem taɣect, mbeɛd mi ara tɛawdem ad teslem, teslem-as s wudem nniḍen, u tesfaydem-d deg-s aṭas. Ad d-nsel i taɣect-agi n Ayt Mangellat yessefraḥen aṭas. Mbeɛd ad d-nesseqdec fell-as. Yesnaf-as fi i teɣri. Yesnaf-as fi i teɣri. Ḥulfaɣ tergagi tasa-w, ḥulfaɣ tergagi tasa-w. Ḥulfaɣ tessaki-d lebɣi. Ḥulfaɣ tessaki-d lebɣi. Lebɣi yescedha ayla-w, lebɣi yescedha ayla-w. Ukiɣ-d ẓriɣ ass-agi, ukiɣ-d ẓriɣ ass-agi, ass-agi ɣer lḥedd i lmeḥna. Ay iḥbiben, tamurt i d-yessawlen, tamurt i d-yessawlen. Ferḥeɣ, yewweḍ-d lweqt ay iḥbiben-iw, a wid i yecedha lxaṭer d lferḥ-iw. Taɣect-agi, donc, elle est ancienne, de 1984, d taɣect yesseqraḥen aṭas, ay aqbayli. Nekk asmi sliɣ i taɣect-agi ass amezwaru merra, ur sseqdaceɣ ara, selleɣ-as kan akka i zzhu, am akken sellen akk lɣaci, ǧeɛleɣ ihedder-d ɣef zzwaǧ. Xaṭer dagi, am akken neẓra belli lɛebd mi ara yezweǧ, iḥbiben-is ccher, ad ferḥen, ad t-ttwalin akk ur t-ttwalin ara, netta ad yefreḥ s yiḥbiben-is, ad s-heggin tameɣra. Imi yeqqar, yewweḍ-d lferḥ-iw, lferḥ-iw ɣer Leqbayel, surtout ma timecki d lemẓar i t-id-yinin, am akken d zzwaǧ-iw, lferḥ-iw d zzwaǧ-iw, yewweḍ-d lweqt-iw, yewweḍ-d nnuba-w, ǧeɛleɣ nekkini, sincèrement, ǧeɛleɣ, zik akka i fehmeɣ taɣect, juste c'est que je l'ai réduite au refrain, belli lɛebd-agi as-yeqqar i yiḥbiben-is, ferḥet-iyi, xaṭer ass-a yewweḍ-d nnuba-w ad zewǧeɣ. Mais ass-agi, mi sliɣ i taɣect, mačči d zzwaǧ. Vraiment, d taɣect sur l'amitié pure et simple. Deg wawal amezwaru alamma d awal aneggaru. Taɣect xfifet, ama di lmusiqa, ama deg isefra. Tesɛa yiwen listixbar, u tesɛa tlata isefra. Listixbar d lɛebd yurga. D'abord taɣect, qbel ad sqedceɣ fell-as un petit résumé, teslamet. Listixbar d lɛebd yurga, yurga ayen t-ihuzzen, u sinna kan yeṭṭef la décision belli ad yuɣal ɣer tmurt, ad iwali iḥbiben-is. Tessawel-as-d tmurt, u ad iwali iḥbiben-is. Ssawlen-as diɣen wayla-w. Ayla, tamurt, iḥbiben. Asefru d umezwaru, asefru umezwaru, le premier couplet, le deuxième couplet, nezmer ad d-nini c'est les mêmes idées qu'il développe, ɣas akken awalen mačči kif kif. Ihedder-d ɣef lweqt, ihedder-d ɣef lemḥayen n ddunit, ihedder-d ɣef lfiraq. Amek mi ara yekfu lfiraq ad kfunt akk lemḥayen. Ihedder-d ɣef lweqt deg usefru amezwaru, ihedder-d ɣef lweqt iɛeddan, belli lweqt akk yeqqim mebla iḥbiben-is am akken d lweqt iḍaɛen, iruḥ. Ilaq ad iḥbes akkagi qbel ad icab. Deg usefru wis sin ihedder-d ɣef lweqt i d-iteddun. Ur neẓri ara d acu ara yeḍru. Ilaq ad farṣeɣ di tura, xaṭer lweqt i d-iteddun, l'avenir, ur ẓriɣ ara d acu ara yeḍru. Ihder-d ɣef le passé deg usefru amezwaru, lweqt, l'importance, lweqt ad iprofiti lɛebd d yiḥbiben-is. Le passé iɛeddan ḍeggreɣ-t, ur ilaq ara ad kemmleɣ. U l'avenir i d-iteddun, ur ẓriɣ ara d acu ara yeḍrun ɣer zdat, ilaq ad farṣeɣ diɣen. Ihedder diɣen ɣef iɣeblan n ddunit. Ama d rrezq, yeqqar-as, lfiraq-agi netfarreq ɣef rrezq, neɣ tewwet-aɣ ddunit, lḥif. Meɛna am akken di taɣect-agi ara ɣ-d-ihedder Ayt Mangellat en 84, mačči d lweqt-agi i nella, i yemsakit lɣaci deg wakken ḍuɛen, sḍaɛen aṭas, ɛetben aṭas, ara regglen d tarewla. En 84, Ayt Mangellat yeqqar-aɣ-d belli iɣeblan n lfiraq ɣelben iɣeblan n ddunit, iɣeblan n uɣrum. Iɣeblan n lfiraq ɣelben iɣeblan n uɣrum akked iɣeblan n ddunit, lḥif n ddunit. Asefru wis tlata, ma qqaren en amour di tayri, une déclaration d'amour, wala dagi c'est une déclaration d'amitié i yexdem. Asefru, am akken ul-is yeḥmel, un débordement de sentiments, un débordement de sentiments, i t-yessawḍen ad yeḥbes tout de suite, ur yettkemmil ara di lfiraq. U yeqqar i yeḥbiben, ma d ayla tqeblem ad neddukel, d iṭij ara ɣ-d-iqablen, u kra n wayen ara nmuqel ad aɣ-yesseḥlu. Mi ara nexzer taɣect tamezwarut n listixbar, ad nwali lɛebd-agi yurgan, iban belli d aɣrib, puisque ihedder-d ad yuɣal ɣer tmurt, u ad yuɣal ɣer wayla-s, iban belli d aɣrib. Ayɣer Ayt Mangellat, lɛeqliya u yextar aɣrib? À mon avis, pour deux motifs. Tamezwarut, di tmurt n Leqbayel ulac axxam ur nesɛi ara aɣrib. U lḥaǧa tis snat, mi ara tili lɣerba tettak-d lfiraq, lfiraq yettak-d acedhi, u acedhi-agi yettak-d ccuq, lɛebd, ad icedhi lɛebd bac ad yuɣal. Meɛna iban dagini, Ayt Mangellat ihedder-d ɣef uɣrib. Xezret le processus psychologique di listixbar. Lɛebd yurga, yurga tiɣri, lḥaǧa d-iruḥen. Tiɣri-agi truḥ-d di tmurt. ɣef yeḥbiben. Tiɣri-agi thuzz-it, thuzz tasa-s. Tasa-s tessaweḍ-it sur le champ ad iṭṭef une décision. Ad iṭṭef une décision, ad yuɣal ar tmurt, ma iḥbiben i ɣer ara yuɣal, yesdukkel-iten ar snat leḥwayeǧ, yesdukkel-iten ar wayla-w, am akken ad d-tiniḍ lejdud, yesdukkel-iten ɣer tmurt. Xeẓret le processus psychologique, netta, lɛebd-agi mi yurga, ur yeẓri ara belli ad iruḥ azekka-nni ar tmurt, ad yuɣal ad iruḥ ar yeḥbiben. Puisque d targit i t-yessawḍen, thuzz tasa-s, tessaki-d leǧwareḥ-is. Ttuɣ ur t-id-nniɣ ara. Tirga d tiɣri, tiɣri thuzz tasa-s, tasa-s tessaki-d leǧwareḥ-is, il a réveillé ses sentiments, ses sentiments l'ont amené ad iṭṭef une décision sur le champ, ad yuɣal ar tmurt ar yeḥbiben, ma iḥbiben-agi fi d-ihedder d iḥbiben i t-isduklen ɣer tmurt, i diɣen akin t-isduklen ɣer wayla-s, ad uɣal ɣer wayla-w, les ancêtres. Dagi lɛeqliya n Ayt Mangellat akken t-nessen, c'est un universaliste, ur yessemxillif ara am tayri neɣ lemḥibba, ur tessemxillifeḍ ara, tayri ur tesɛi ara tilas. Tzemreḍ ad tesɛuḍ aḥbib c'est un Suédois, yettqadar-ik mliḥ, tettqadareḍ-t, ad t-tḥemmleḍ, am akken ad tḥemmleḍ aqbayli. Lameɛna ɣas ahat ur nxeddem ara laɣiɣ-aɣ-cci, ur tessemxillifeḍ ara gar lemḥibbat, lameɛna lemḥibba d'un ami d'enfance, tinna d ṣṣenf weḥd-s, tetthuzzu weḥd-s, acuɣer? Xaṭer tesdukkel-ik ar lejdud, tesdukkel-ik ar temẓi-k, u tesdukkel-ik ɣer wakal, ar wakal-ik, ar wakal n lejdud. Xeẓret amek ṣṣenf de listixbar. Asefru amezwaru d usefru wis sin, nniɣ-t-id belli argaz-agi ara ɣ-d-iqqar, iban belli yeqqar-d tuɛer ddunit. Ur d-iruḥ ara ar lɣerba pour les vacances, neɣ pour un projet, neɣ je sais pas, iban belli iruḥ-d ɣef uɣrum, iruḥ-d yerwel i lḥif. Meɛna ad nẓer diɣen akin amek l'intelligence-ines, amek i d-ihder lweqt, comment il maîtrise le temps, nniɣ-t-id yagi, ihder-d ɣef lweqt, le passé et l'avenir. Le passé iḍegger-it, ilaq ad iḥbes di tura. Am akken rḥil d-iruḥ ar dagi, ɣas yejmeɛ isurdiyen, ɣas yebna lḥara, ɣas je sais pas d acu i yexdem, d acu i yuɣ, meɛna am akken ɣer ɣur-s iḍegger lweqt-is. U mi ara d-ihder ɣef l'avenir, ur neẓri ara d acu ara yeḍrun, ilaq ad farṣeɣ di tura kan. Ur yettarra iɣeblan n ddunit, ama d lḥif n ddunit ma tewwet-it, ama d aɣrum anida yebɣu yili, akka i ttamnen zik Leqbayel, aɣrum ad t-id-ifk Rebbi deg igenni neɣ di lqaɛa, am akken acennay-agi ara ɣ-d-iqqar, iɣeblan n lfiraq, iɣeblan n lɣerba, ɣelben iɣeblan n ddunit, iɣeblan n temɛict. Asefru wis tlata, am akken i d-nniɣ, c'est une véritable déclaration, c'est une véritable déclaration d'amitié. Mi ara d-nesseqdec akter, ad naf, donc, am akken i t-id-nniɣ dagini, il se concentre sur les sentiments, sur l'affection, leḥmala, lɛibad. Wagi yenna-t-id, mačči d kan yenna-t-id akk ad t-nefhem deg isefra ineggura, mɛa asefru aneggaru, ul-is yeḥmel, il a débordé, c'est comme une rivière qui déborde, mi ara teḥmel di ccetwa. Akkenni les sentiments-ines i d-ḥemmlen ɣef yeḥbiben-is, u yeqqar-as lukan ad tqeblem, parce que l'amitié est réciproque, lukan ad tqeblem, ayen, mi ara nili jmiɛ, ḥaca iṭij ara d-iruḥen, ḥaca ayen ilhan, ḥaca tafat, u ɣas ahat ad tili lḥala tuɛer, meɛna ayen ara nmuqel, ayen ara nmuqel, ḥaca ayen ara ɣ-isseḥlu. Ur nettwali ara ayen n diri. Tella la question d'interprétation sur le plan psychologique. Lɛebd lbaɛid ma yehlek, dayma ad ixeddem ccek. Ad iwali lḥaǧa telha, ad s-yini s d acu i iḍerrun. Illa lɛebd nniḍen, ɣas bnadem ilaq ad yili lucide, ma iwala izem zdat-s neɣ uccen ara t-yeččen, ur s-iqqar ara d taɣaṭ neɣ d afrux, d tasekkurt. Lameɛna, au-delà de la lucidité, l'amitié, tayri, ad tuɣaleḍ ad twaliḍ ddunit, ḥaca s wayen yelhan. Donc, dagi ihedder-d ɣef les sentiments, mačči d am leɛwayed n Leqbayel. Lḥaǧa nniḍen, dagi diɣen, mi ara nexzer i taɣect, xeẓret, c'est une amitié totalement désintéressée. Ur d-yenni ara yiwen ubrid belli uḥbib, ɣas lemɛawna gar yeḥbiben tettikki, tettili, iḥbiben ttemɛawanen, ama di lxir, ama di ccer, ama di leḥzen, ama di lferḥ, mɛa dagi ur d-ihdir ɣef lemɛawna. Ur d-yenni ara belli ad wen-fkeɣ neɣ ad iyi-d-fken. Ihedder-d ḥaca ɣef lemḥibba, ḥaca f lemḥibba n Ṛebbi. Mi ara nexzer, si je veux illustrer taɣect-agi, vous savez, mi ara nexdem une dissertation sur un texte, on peut l'illustrer, ce qu'on appelle l'illustration. Ad d-hedreḍ lemtel ɣef Mulud Mɛemmri, tzemreḍ ad d-tiniḍ, ɣas akka sseqdaceɣ-d ɣef Mulud Mɛemmri, mɛa ɣef taluft-agi, Muḥemmed Ddib neɣ Mulud Ferɛun yenna-d ayagi. Tu peux illustrer avec un philosophe chinois ancien, avec la sagesse, les sagesses spirituelles, la sagesse asiatique, indienne. Nekkini dagi, mi sliɣ surtout asefru aneggaru n Ayt Mangellat, ça ne m'a pas empêché ad d-mmektiɣ yiwet n laya di Leqran. Yiwet n laya di Leqran, wellah ar balak Ayt Mangellat ad yewhem, ad yettaḍsa lukan ad iyi-isel. Ur sɛiɣ d acu lɛib yellan. Encore une fois, tewweḍ lḥala gar-aneɣ, ɣas ad d-yini yiwet lḥaǧa s nniya-s, zemren ad sbibben lɣaci tacrurt, c'est pas du prosélytisme, mačči d ayen, mais s ṣṣwab, tella yiwet n laya di Leqran d ddeɛwa lxir i xeddmen, d Ṛebbi i tt-id-ifkan i lɛibad-is bac ad t-dɛun. D acu-tt ddeɛwa lxir-agi? A Ṛebbi, ǧɛel mi ara ẓreɣ zzwaǧ-iw neɣ dderya-w, ad tili d tameɣra deg wallen-iw. Timeẓra n zzwaǧ-iw d dderya-w d tameɣra. Ba, tameɣra mačči yal dqiqa, mačči yal ass. Tameɣra, ḥaca ma tella ssebba. Dagini, s lɛun n Ṛebbi, ma d yella lɛebd il se concentre, yeẓra yettak la valeur i l'essentiel, ur tɣurr ara ddunit, ur t-iɣurr ara le matériel, ad teẓreḍ zzwaǧ-ik, ad teẓreḍ dderya-k, ad tafat deg wallen-ik. Évidemment, wagi c'est un exemple, tzemreḍ ad d-tiniḍ, mi walaɣ gma kif kif, mi walaɣ yemma kif kif, mi walaɣ baba kif kif, mi walaɣ aḥbib kif kif. Xẓert la question de vue. Dagi d allen, dagi d allen i fi d-ihedder Ayt Mangellat. Ma d yella tqeblem ad neddukel, d iṭij ara ɣ-d-iqablen, kra n wayeg ara nmuqel, ad aɣ-yesseḥlu. Kra n wayen ara walint wallen, d aseḥlu ara ɣ-isseḥlu, mačči d aqraḥ ara ɣ-iqraḥ. Wellah ar neḥwaǧ di lweqt-agi i nella, neḥwaǧ leḥwayeǧ ara ɣ-isseḥlun. Lɣaci helken, lɣaci ttwajerḥen aṭas, ilaq wawal ara yesseḥlun lɣaci. La deuxième chose, diɣen akin, qui me revient à l'esprit, toujours pour illustrer, c'est par des sagesses spirituelles, l'importance de l'amitié, alukan sur le plan spirituel, c'est un hadith diɣen prophétique mechuṛ mliḥ, ur nesɛi ara tacurt neɣ lḥaǧa, igi ɣef lemḥibba n Ṛebbi, belli sin lɛibad, sin yergazen, ma myeḥmalen, mačči ɣef les affaires, mačči bac ad tuɛeddin ɣef yiwen, lemḥibba n Ṛebbi, sincère, désintéressée, yebda Ṛebbi ad sen-ixdem amkan weḥd-sen di lmut akina. Lqima, donc, de l'amitié à tout point de vue. Xezret taɣect, c'est ma dernière observation, xezret taɣect amek i tettfakka. Ayɣer ad tt-ifak s tlewliw? D tameɣra, yessexten neɣ yewwi-d zzwaǧ, i taɣect ara tt-ittfakka s tlewliw. D tameɣra, d lferḥ, ad yemlil d leḥbiben-is, ad kfun lehmum, u leḥbiben-agi ad d-smektin lejdud, ad d-smektin akal akken yella zik zeddig, akken yella zik, c'est la mère, akal, c'est la mère matrice, d am llufan daxel uɛebbuḍ n yemma-s yufa kulci. Ɣas ddunit tuɛer, ɣas ddunit tbeddel, ulac uɣilif. En tout cas, franchement, je dédie cette vidéo à tous mes amis, virtuels neɣ réels, mais igad ssneɣ sur Facebook ad yi-semḥen belli ad xemmeɣ i yeḥbiben-iw i yi-d-kkreɣ, ama di taddart-iw, ama di lɛerc-iw, ama d igad i ɣriɣ di lycée, di lcollège. Aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-isduklen, ama d lferḥ, ama d ayen nniḍen. U lemḥibba telha. Ncallah ad teqwu lemḥibba ɣer zdat akken tebɣu tuɛer teswiɛt.